Bon dia minis! Oji N sta so na trabadju. N ba kavi desdi sedu N sta na subi nhas mala di freskinha ki N tinha guardadu la kavi. Nhos odja. Kel é mala di freskinha ki nha irmon Silvestre, Deus skansa-l se alma, ta trazeba mi pexi di Kabu Verdi nel. N tene un monti guardadu. Oji nha ba pa nhas tudu, nha me laba. Pa N poi li di riba. Ta splika nhos pamodi. Nhos spera N xinta. Oji N ba pa nhas tudu. Dja mi N pripara tudu, dja N laba, dja N linpa pa N guarda li di riba. Pamodi já já N ten ki ben bira ta kunpra nos pexi di nos di Kabu Verdi konjeladu pa N manda nha família la Kabu Verdi. N sai ma inda nhos ka ntende. Ten un monti ki debe sa ta fla Itel sta dodu. Itel sta dodu txeu. Di dodu N ka ten nada. Antigamenti tinha un ómi ki txomaba Nhu Naxu. Fladu e ta sai e ta flaba, Di li uns tenpu, ta odjadu omi ku brinku na oreja, mudjer ku kalsa bistidu. Nhos sabe kuze ki fika ta fladu, e fika ta tratadu di dodu, ma es sta dodu. I oji, u ke papia ben bira rialidadi, omi ku brinku na oreja, mudjer ku kalsa bistidu. I keli nhos guarda na menti, a! Kel vídiu li nhos guarda, nhos fidjus ta ben odja, nhos busnetu ô nhos netu ta fla, Kel mudjer li tinha razon. Pamodi li uns ténpus, nhos ten bira ta kunpra pexi konjeladu na Europa di Kabu Verdi pa nhos manda família ki dja fika sen pexi. Minis, Alexandru Évora onti Splika nhos el matimátikamenti. Ami, Telvina, oji N sa ta ben splika nhos el brutamenti, sin. Pamodi kriolu kuza pa kanba-nu na nos kabesa ten ki ser brutamenti. Pa nhos intende. Minis, nhos ka sa ta ntende gravidadi di kuza ki tudu algen sta kaladu. Ah, pa nos ministru bendi, ah, bendi 8000 tonelada di pexi pa anu. Sa ta trata nhos di buru. Pa nhos odja ti undi ke sa ta trata nhos di buru. Pamodi ke skrebe na tonelada, ka skrebe pa kilu, pa koitadu konprende. Pamodi Kabu Verdi ten un monti koitadu ki ka sabe kuzê ki é tonelada. Ten un monti koitadus ki ka ba skóla. Ten un monti ki ba skóla ki ka sabe kuzê ki é tonelada. Sin. Pur isu ki es pâpia na tonelada. Ami gosi es splika nhos pa tudu koitadu konprende. Minis, 8000 tonelada di pexi. É 8 milhon, minis, milhon di kilu. 8 milhon di kilu. Nhos sabe kuzê ki é 8 milhon di kilu di pexi pa anu? Nhos sa ta odja rotxa di Piku di Antóniu. Pode ser ate ki N sa ta izajera, má é kuazi. Nhos imajina rotxa di Piku di Antóniu, ma é sô karada di pexi ki sta la ki bazadu. É kel tamanhu la di pexi ki ta da. Tamanhu rotxa Piku di Antóniu, 8000 tonelada, 8 milhon di kilu, minis, 8 milhon di kilu di pexi. Kabu Verdi dja fika sen pexi. Minis, óras ki kes barku bai ki apanha 8 milhon di kilu di pexi, Undi ki nhos ta odja pexi mas? Si gosi nhos sa ta kexa pexi ka ten, gosi go ki nhos ten fika sen pexi. Kel-li é un krimi, kel-li é un krimi ki e faze pa nos tera. Ah, kel-li é un krimi pa koitadu. Nhos sta tudu li nhos ta fla e bendi pexi baratu, e bendi pexi baratu. E bendi baratu sin, mas ami N ka sta ben kistiona presu ki e bendi. Ami N sa ta ben kistiona go kilus di pexi. 8 milhon di pexi ki sen sai di dentu nos tera tudu anu. Já ki nu ka tene pexi, gosi ki nu ta fika sen pexi. Ah. Sta un monti, sta un monti algen ta fla. I tel fladu ma ta faze vídiu, mas tudu kel kuza la é ka dentu se kabesa ki ta sai. El ta tene algen xintadu na se ladu ô se frenti ta splika-l kuza ki el pe fla. Na modi? Na modi? Ku tantu burus ki sta dentu Kabu Verdi, é mi ki nhos ten trata di bura? Ha? Ku tantu burus ka dentu Kau Verdi mi ki nhos ten trata di burra. Bendi un kilu di atun pa 10 skudu. Ah, 10 sentimu. Fransês. Ah, 10 skudu kilu ki nen na Kabu Verdi ti oxi N kodja kilu di pexi pa 10 skudu, kilu di atun 10 skudu. Inda é mi ki nhos ta trata di burra. Minis, ten un kuza. Ami kantu N ba skola, N ka ba okupa spasu i nen ka ba prizenta ropa sima txeu ki nhos tene na puder. Txeu ki nhos tene na puder la, es é rabidanti ki sta la. Rabidanti, sin, i mau rabidanti! Mau rabidanti. Minis nhos ka sa ta oia gravidadi di kuzas. Ami N odja kel gravidadi li pamo kuze? Pamodi nha mai krianu ku pexi. Nha mai era pexera. Anos era koitadu, N ka ten vergonha di fla ma nos era koitadu. Karni nu ta odja so pa festa. Koitadu é pexi ki ta kume. Dja N kustuma ba feria, N ta odja vizinhus ta kexa, N tene aros seku, N ka tene pexi pa pexi sta karu. Gósi gó kuzê ki es ta da ses fidju ku arôs? Pexi staba karu antis, gósi gó ta fika ka ten. Gósi es ka ten dinheru kunpra pexi. Gósi ki ta kume pexi é sô gentis kópu leti. Sô ken ki tene ki ta kume pexi. Koitadu ka ta kume pexi más. Koitadu gósi ta kume arôs ku kaldu galinha. Nhos korda, minis! Nhos korda dizumóla! Pamodi gentis di guvérnu sa ta trata nhos di buru! Di buru, sin! Nhos sabe undi ki es kumesa ta trata nhos di buru? Kantu ki es kumesa faze kel livru di matimátika, Dos más dos igual a un. Kel livru di matimátika ki sta ta bendedu, ki es faze, é ka eru, nau. Es faze-l di prupózitu pa nos fidju labanta buru. Pa es bende nos téra mó ki es krê. Es faze-l di propózitu. Di tantu es ta trata nhos di buru. Ten más un izénplu. Es sa ta faze monti festival. Pur enkuantu nho nhos ta sua, nhos ta treme kadera, sin, treme kadera na badju, sima nha mai ta fla. Es es tene ses kadera pregadu na kadera xintadu na méza rodondu, ta pensa kuzê ku kuzê más ki es ta bende. Pur enkuantu nho nhos sta na festival, nhos ta treme kadera. Aha. Di li es ta bende moku, un un. Mi nen nhos korda. Tinha un omi ki txomaba Nhu Galu. N ta lenbra di kel omi. El ta pasaba na tudu zona sedu palmanhan ku se Bíblia na mô. El ta fla, Nhos korda! Tudu algen ta txoma-l di dodu. Ti mi un dia N fla nha mai, kel omi la krê dodu. Dodu txeu. Éra un omi, grandi omi, intilijenti. Povu kabuverdianu ia dura ta durmi. I oji mi ki sen ser dodu, pamodi oji mi ki sen fla nhos, nhos korda! Nhos korda pa nos tera ka ba mizeria! Nhos korda, minis! Ha? Pamodi ki ten kadia pa koitadu, ka ten kadia pa gentis di guvernu? Kel-li é un disgrasa! E merese ba kadia! Algen faze un kuza di kel-li merese ba kadia! Nha patroa pergunta-m si nos ministru ka ba skola, ke ta bende un kilu di atun pa 10 skudu. N fla-l N ka sabe si e ba skola. N ka sabe si e ba skola. Debe ser e bai, e ba okupa spasu o e ba mostra ropa. Aha! Envês di nhos preokupa ku kes gentis la, nhos sta ta preokupa ku un koitadu moda mi. Si fazedu un kuza kóntra mi, nhos ta baza na Facebook pa fazedu trósa. É kuza inpurtanti di kel-li, nhos ka ta, nhos ka ta faze nada, pamodi ami é koitadu. Envês di nhos sta ta okupa di kes ratons la ki sta na puder, ha, ta morde i ta sopra, sin, ta morde i ta sopra, ta ta kume nhos karni, ta ta sopra, nhos ka ta xinti nada. Ki óra ki nhos ten da kónta, nhos ta fika skiletu sakedu. Kes algen la merese kadia. Minis, nos ki pos na puder, nos ki ta tra, nu ten direitu di tras di puder antis mandatu finda, sima N sa fla nhos, nu ten tudu direitu di tras di puder, si es ka sta ta governa tera komu devi ser, es ka sta la pa es bende, es sta la pa es governa komu devi ser, es é ka rabidanti. Dja sta bon, minis. Undi ki koitadus gosi Ha? Ta ba buska pexi pa kume ku ses fidju, pamodi nos tera ka ta ten pexi mas. 8 milhon di kilu! Minis, kel-li é gravi. Kel-li merese kadia. Kel-li merese kadia mesmu. 8 milhon di kilu di pexi pa 10 kudu kilu. Merese kadia. Mas kadia é sô pa pobri. Nha patroa fla-m, si kabuverdianus ka sabe papia, N fla, Oh! Kabuverdianus é rasa más linguaradu ki izisti. Más linguaradu ki izisti é nos. Má nu ta papia só kóntra kunpanheru, só ruê kunpanheru. Kuza dretu nos é surdu i mudu. Nhos korda, minis. Nhos korda, pamodi des viaji nhos ba lonji. Pa tra di puder! Pa tra di puder! Mi Itelvina fla pa tra di puder. Nhos teni medu nhos kunpra katxor, minis. Si nhos teni medu nhos kunpra katxor. Ami N ta Kau Verdi ta kontise un kuza ku mi, nhos pode fla mi es. Nhos pode fla mi es. Pamodi ami si N ten medu N ta kunpra katxor. Minin nhos korda. Nhos korda di zumola. Divagar na mundu.